Txiv yawg pom nyab da dej liab qab, txiv yawg thiaj tham: Yog koj yog ib tug neeg zoo uas nyiam coj tug, tsis tas los koom nrog kuv los tau. Ho yog koj yog ib tug neeg nyiam kev lom zem, kuv muaj kev lom zem, ces koj los koom nrog kuv tau. Zaj neej neeg ntawm no yog ib zaj uas yog sib daj sib deev xwb, yog koj tsis nyiam txoj kev sib daj sib deev, ces koj mus mloog rau lawv tshooj tau. Tus kwv tij no tau piav rau kuv hais tias, thaum ub nyob rau tus kwv tij lawv lub zos ntawm no, muaj ib tug txiv hlob uas yog nws tus txiv hlob ntawd, nws tseem yug tau ib tug tub uas yog tub hlob, ib tug yog tus tub ntxawg, uas tus tub hlob yog nws twb muaj poj niam lawm. Ho tus tub ntxawg ces nws tab tom tiam tiam hluas, tsis tau muaj poj niam, tsis tau muaj cuab muaj yig. Nyob rau xyoo ntawd, tus tub ntxawg ntawm no, nws tseem pib nrhiav poj niam los yog nrhiav hluas nkauj tham nyob rau lub tsiab peb caug uas yog nyob rau xyoo ntawd. Ces tus tub ntawd mus pom pom xyoo ntawd thiab mus nrhiav hluas nkauj nyob rau xyoo ntawd. Ces nws txawm pom ib tug hluas nkauj uas zoo zoo nkauj uas yog tus txiv hlob no tus nyab na. Ces tus txiv hlob tus tub ntawm no, nws kuj tseem nyiam nyiam tus hluas nkauj ntawm no kawg li. Ces nws thiaj li mus pom pob los yog mus nrog tus hluas nkauj ntawm no txuas lus, uas yog ob leeg kuj sib nyiam thiab. Pom pom pob nyob rau hnub ntawd yog tsaus ntuj lawm. Ces tus tub no nws twb rov qab los tsev. Twb rov qab los tsev ces los qhia rau tus txiv hlob ntawm no hais tias, Txiv, hnub no kuv mus pom pob tau ntsib tus hluas nkauj zoo zoo nkauj uas yog nyob rau lub zos tom ntej tod. Nws los yog ib tug neeg loj siab ntshua, zoo nkauj ntxiag dawb mos. Yog li ntawd es kuv yuav, es koj thiab niam nej puas pom zoo? No ces tus txiv hlob no txawm hais tias, Ob, me tub, yog pom hluas nkauj zoo lawm ces yuav ces yuav xwb las, tab sis yuav cov kom zoo zoo thiab kom loj loj siab ntshua uas muaj nqaij ntxiag dawb mos no mas thiaj li yuav no me tub. No ces ob hnub tom qab uas yog tus tub no lawv rov qab mus pom pob dua. Mus pom pob zaum no uas nws nyiam nyiam kawg siab, ho tus hluas nkauj ntawd los kuj yog tus hluas nkauj uas zoo zoo nkauj los tus tub no los kuj yog tus tub zoo zoo nraug. Ces nkawd ob tug tseem sib sib nyiam tseem muaj kev hlub ua ke. Ces sib tham tsis ntev mus, ces tus tub txawm hais rau tus ntxhais ntawm no uas yog tus nyab ntawm no hais tias, Wb twb sib tham thiab wb twb sib nyiam npaum li no lawm, es yog kuv coj koj es koj puas kam nrog kuv nyob? Ces tus hluas nkauj los yog tus nyab ntawm no txawm hais tias, Seb koj puas muaj siab xwb, yog koj muaj siab tiag yuav ces kuv yeej kam xwb, ntshai tsam koj dag xwb os. No ces tus tub no thiaj li hais tias, Kuv tsis dag li os, rau qhov kuv niam thiab kuv txiv lawv twb pom zoo kuv tuaj coj koj thiab yuav koj mus nrog peb nyob lawm. No ces nkawd txawm sib cog los, nkawd tseem sib cog los na, ces los txog uas yog lwm lwm qaib tag, tus txiv yawg no los kuj pom tus nyab no zoo zoo nkauj thiab rawv rawv loj loj siab ntshua. Qhov twg los qhov nruj nreem uas yog tus txiv yawg no muaj muaj siab thiab, tab sis mas yog yuav tus nyab lawm ces yuav ua tsis tau thiab yuav yog nws txiv lawm. Los tus txiv yawg no yog ib tug neeg uas nyiam nyiam ua hluas, thiab nws yog tus neeg uas nyiam nyiam xuas luag tej poj niam na. Ces dhau ob lub hlis tom qab ntawd uas yog tus nyab no, tus tub thiab nrog rau tus niam pog thiab tus nyab lawv thiab tus txiv yawg no lawv mus ua teb, uas yog lawv txawm mus ua teb. Nyob rau hnub ntawd, tus txiv yawg no los kuj nyiam nyiam tus nyab no ces tus txiv yawg no kuj ntsia ntsoov tus nyab no xwb. Tus nyab los kuj tsis paub dab tsi hais tias tus txiv yawg no los kuj xav dab tsi. Yog li ntawd hnub ntawd lawv twb mus ua teb los, lawv mus ua teb los los kuj tseem tsis muaj dab tsi uas kuj tseem zoo li qub los yog tus txiv yawg no kuj zoo li qub xwb, tab sis lawv kuj tsis tau paub hais tias tus txiv yawg no yuav nyiam tus nyab no los yog yuav muaj siab rau tus nyab no. Tus nyab no los kuj yog ib tug neeg zoo uas hlub hlub niam hlub txiv ces nws tej zaum nws xav hais tias yuav tsis muaj dab tsi. Ces tus nyab ntawm no tseem xav hais tias tej zaum kuv txiv hlub hlub peb los yog nws hlub hlub es nws thiaj li ntsia xwb nyaj tsis muaj dab tsi. Ces nws kuj tseem tsis xav li cas thiab. Ho ntawm tus tub los, tus tub kuj tseem yog ib tug tub hluas xwb, los kuj tsis paub dab tsi, lawv los yeej xav ib yam nkaus tias ntshe kuv txiv hlub hlub peb, kuv txiv ntsia xwb, tej zaum nyaj yuav tsis yog nyiam kuv tus poj niam ntawm no. Ces muaj qee zaum uas yog tus tub ntxawg ntawm no, nws tawm rooj mus hauj lwm lawm, ces tus txiv yawg ntawm no nws pheej los nyob ze ze, los nrog tus nyab zaum ze ze ntawd. Ces tus nyab los yog tus tub no tus poj niam, nws tseem txaj txaj muag los yog nws xav, nws yog ib tug nyab lawm ces txaj txaj muag no na. Ces yus tus txiv los nrog yus zaum no lawm ces yuav tsis zoo saib rau cov laus uas lawv sawv daws. Ces tej thaum uas yog tus tub no los tsev, ces tus txiv yawg no los kuj tsis zaum ze thiab nws ho tsis saib lawm, nws ho nyob deb deb ntsia xwb. Tus nyab no los yog ib tug nyab uas txawj txawj tu cev thiab zoo zoo nkauj thiab ces pob tw los loj, mis los loj, qhov twg los qhov chom, qhov twg los qhov zoo. Tus txiv yawg no los nws muaj muaj siab. Tej hnub tus tub mus kiag qhov twg ces nws txawm los soj los ntsia tus nyab mus qhov twg los tus txiv yawg no yeej soj rawv. Tus nyab no mus da dej xwb los tus txiv yawg no soj rawv xwb. Ces muaj ib zaug uas yog tus tub tseem mus hauj lwm, ces hnub ntawd kuj yog hnub uas sov sov thiab. Ces tus txiv yawg ntawm no tseem pom tus nyab mus da dej nyob rau hauv hoob nab na. Ces tus nyab no da dej ces nws liab qab xwb, ces tus txiv yawg no tseem sab sab mus, mus saib saib, tseem muaj ib lub qhov tsev uas yog khoob. Txiv yawg ntsia ntsia ua cas nyab da dej mas da tom tej tug ntxim ntxim hlub, ncej puab dawb paug, mis loj chom cees, kwj mis tog tog, pob tw loj ntees, ua rau tus txiv yawg no qau tawv tawv uas yog xav nrog tus nyab no muaj txoj kev sib hlub ua ke. Yog li ntawd tus txiv yawg no thiaj li sab sab ob peb zaug no los zaum ntawd kuj tsis laib deev thiab uas yog nws tau pom xwb. Ces nws cia cia siab na. Ces rov muaj ib hnub uas yog tus nyab ntawm no thiab tus tub lawv mus teb los, los txog ces lawv ua mov noj tag, ces tus tub thiab tus nyab txawm mus da dej lawm. Tus txiv yawg no los soj rawv xwb, thaum twg tus tub tsim nyob los yog tus tub ib nyuag nraim qhov twg zog, ces tus txiv yawg no yeej soj los yog kuj caum ntsia, ua rau tus nyab txaj txaj muag kawg li. Ces nyob rau hmo ntawd uas yog tus tub da dej tag lawm, ces tus tub los tom tsev no, ces tus nyab uas tseem da dej nyob rau hoob nab. Ces ho tseem tsis kaw qhov rooj hoob nab thiab lauj, tsis xaus lawm. Ces tus txiv yawg ntsia pom tus nyab da dej tib tug loj loj nqaij zoo zoo nyob rau hoob nab. Ces tus txiv yawg thiaj li qhib loo qhov rooj los yog lub qhov rooj hoob nab ntawd. Txiv yawg thiaj li nkag plho pem rau hauv, ces tus nyab thiaj li tias, Txiv, koj los dab tsi hauv no? No ces tus txiv yawg thiaj li hais tias, Koj txhob hais dab tsi na, vim yog kuv xav tau koj txoj kev hlub, koj yog ib tug zoo zoo nkauj, ces kuv yuav muab txoj kev hlub rau koj. No ces tus nyab ntawd txawm hais tias, Koj ua dab tsi li koj na? Kuv twb yog koj tus nyab, es koj tseem ua cuag koj saib tsis taus kuv thiab los? No ces tus txiv yawg los tus txiv yawg kuj tsis mloog hais, tus txiv yawg kuj ua tsuag tsuag, tus nyab qw los tus txiv yawg tsis pub, tus txiv yawg muab pom kiag xwb, pom qhov ncauj na. Yog li ntawd tus nyab ua tsis tau li cas, ces tus txiv yawg thiaj li muab tus nyab no deev thawj thawj zaug uas yog tus txiv yawg no deev tus nyab no nyob rau hoob nab hmo ntawd. Ces tus nyab no chim chim kawg li na, chim chim rau tus txiv yawg no. Ces tus txiv yawg no ces nws zoo zoo siab hais tias zaum no ces leej ceev uas yog yus txoj kev npau suav los yog yus txoj kev xav kiag lawm ntag. Ces tus nyab chim chim los tus nyab yeej tsis zoo qhia rau tus tub. Yog tus nyab qhia rau tus tub thiab qhia rau niam pog lawm ces tej zaum tus tub yuav tsis yuav tus nyab lawm thiab. Yog li ntawd txhua txhua zaum tus tub mus ua hauj lwm los yog mus ub mus no lawm ces tus txiv yawg no kuj soj rawv ntsia rawv tus nyab no. Tus nyab no los zoo li kuj muaj muaj siab lawm thiab hais tias, kuv tus txiv twb tsis nyob lawm, es yog kuv txiv yawg rov qab tuaj ua li hnub ib rau kuv ntawd, mas ntshe kuv yuav zoo siab heev li. No ces tus txiv yawg tseem npaj siab los yog zoo siab rov qab mus soj dua. Pais txog ces tus nyab hu huab lawm thiab ces nws los kuj tsis kaw qhov rooj lawm thiab. Pais txog ces tus txiv yawg tseem muab nws zuaj mis zuj tsuag thiab muab nws kov zuj tsuag. Ces tus nyab tseem ua txuj hais tias, txiv, txhob ua li koj, ua koj txaj txaj muag rau lawm, es txhob ua li koj tsis zoo saib. No ces tus txiv yawg los kuj tsis hais dab tsi, tus txiv yawg thiaj li kov zuj tsuag mis, mis mas loj loj li lub com ceev puv nkaus tes, pob tw mas loj loj com ceev no na. Ces txiv yawg txawm muab hle loo tiab uas yog hle loo tiab ntawd, txiv yawg pom tib lub uas zoo nkauj liab ploog los yog liab plaim. Ces txiv yawg tseem nyob tsis taus li los txiv yawg tseem tias, cas koj cov khoom yuav zoo luaj thiab nchav luaj li, tos khua tub tsis tso koj tseg li, cuag li no li yom. No ces tus nyab txawm tsis hais dab tsi, txiv yawg tseem tso loo txiv yawg tus twb kiag, ua nws mas kub lug, ua rau tus nyab ntawm no los zoo zoo nyob, tus txiv yawg ntawm no los zoo nyob rau qhov yus yog ib tug neeg laus lawm ces rov qab los ntsib los deev cov hluas no ces zoo nyob kawg li. Tus nyab los kuj zoo zoo raug raug nws siab, tus txiv yawg no los kuj paub paub ua raug raug nws siab ces nws ntsaj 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 tias mob dhau lawm thiab zoo nyob dhau lawm. No ces tus txiv yawg los kuj tsis tsum li ua ua ua, ua ua ces ib pliag tus txiv yawg no cov kua tag, txawm los tag rau tus nyab, ces nkawd kuj tsum lawm thiab. Txij ntawd mus ces nkawd muaj muaj siab, uas yog ob leeg muaj muaj siab lawm na, ces tus nyab los tus nyab kuj tseem hlub hlub tus tub li qub. Tiam sis tus tub muaj muaj hauj lwm ces tus tub pais pais, ces tus tub tsis tshua muaj sij hawm los tsev, Ces thaum tus txiv tub ncaim kiag ntawm qhov rooj mus lawm, ces tus txiv yawg thiab tus nyab no ces nkawd yeej muaj txoj kev hlub ua ke tas li xwb. Muaj ib hnub tus tub no tseem hais rau uas yog nws txiv thiab nws tus poj niam hais tias, hnub no nej nyob es kuv yuav mus nrog kuv cov phooj ywg haus dej haus cawv los yog sib tham ua si ua kev lom zem, es ib chim kuv mam los. No ces tus tub txawm mus lawm. Ces tus txiv yawg thiab tus nyab no twb maj maj sib dag sib dheev. Ces hnub ntawd kuj txawm yog ib hnub uas yog txoj moo zoo los yog sib sib deev sib dag sib deev txaus, es lub ntuj pom lub ntuj tsis pub ua ntxhi. Ces tus tub ho zeem tsis nco qab nqa lawv tus tub cov nyiaj. Ces tus tub tseem rov qab los nqa tus tub cov nyiaj pais nrog phooj ywg haus dej haus cawv los yog sib tham ua kev lom zem ua ke. Ces ua cas tus tub los txog, tus tub tseem los pom tus txiv yawg thiab tus nyab ntawm no sib dag los yog sib deev nyob rau ntawm txaj ua yam txaj muag kawg nkaus. Ces tus tub no thiaj chim heev heev, tus tub no thiaj li yuav muab ob tug no ntaus. Tus niam pog los kuj mus teb lawm thiab, ces tus tub thiaj li hu xov tooj rau tus niam pog los txog. Ces tus niam pog thiab tus tub no los chim chim kawg nkaus rau tus nyab thiab tus txiv yawg ntawm no. Ces tus txiv yawg ntawm no thiab tus nyab no thiaj li tau muab nyiaj los yog poob nyiaj los kho rau tus tub thiab tus niam pog uas yog tus tub niam nkawd no. Yog li ntawd lawv muab kho tag, ces tus tub thiaj li chim chim, tus tub thiaj li muab tus nyab ntawm no nrauj lawm. Ho ntawm txiv yawg thiab niam pog, ces niam pog los yeej chim chim kawg rau tus txiv yawg ntawm no. Tiam sis ua tsis tau li cas ces lam sib yuav lawm xwb. Tus niam pog no los kuj chim chim rau tus txiv yawg ntawm no na. Zaj neej neeg uas nws tau los xaus li no lawm xwb. Peb mam npaj siab mloog rau zaj txuas ntxiv.